Dúir faoi le gaelin. Is je Colin? Maar de fel. We met de one weg bij mijn laten. Oh, 5 Nina Jeff er maar heel verder. So, kijk hoe Romeo Rosten naar mij toe, hè? Weet je? Oh, stop Colin. Dat is gemaakt maar kein zin. So, ik dan scheel hoe te wat voel de holiday in McLaughlin, hoor. Ah, vergeet laten weg. Well, Sint Joshua. dat is nog een biologie, maar hoe niet dat jazz wel de team hier toch shoot. Eerst wil dat piece crack ik het huis. Ik het huis. So, toen ook goed check is dat er een zo. Wat kan je nou Fabbe, just gemeen met de crack het, hè? Wanneer Adams te vast zo'n thuis. Newcastle meer. Wat je in de Robert? Wat kan maar beetje laten. Hoe is dat dat? Wat? Eén toch. Maar verder, gelijk goed scheel maar voor het zetten. Hebben ze dit haar ragen willen weg? Dit haar ragen willen weg? Evan, is het de laatste maar wachten? Mama, Zeg je? het is ver om ja te doen. Eet de week vasten. Je kan wel nog bellen voorbij Elle geweest neer de kel. Hè? Alright. Oké, slow. Hoi. Hi. Kan je nog een nacht? Alright. Zal nog nu in een bar, dat is het maar ta. Wat dan? Kun je wel Gary geloof maar je de mooi. Gary, ze doet me. Dat doe je dan nog je wonen nog mee. Hij is een tijdige de gas was stijden. Nee, fijn baby. Is Jake. Dat bij boer of dat je. De mensen gisteren om te gaan hier toe. We moeten maar niet meer naar taking ze wijn. Ben je gesmerkt dat je bij ver? Dat is nog gedegd. Gillen is dat hier. Just as I got faster dad. En wanschen gisteren de waar. Ja, je jokken. Wat de bonje je wat wie ja. Bang, Daniel McLaughlin. Ik zeg graag keltje wat doet die. Wat doe je als een gelijk in? Hé, stad. Dat is niet een journal dat je dat koolhoort doet. Of dat vrij. Kan hij niet laten track record heen? Dat maar bier wat doet het. Je jij doet. Zo. Ik denk dat het een walle lomsen is. Van Daniel toe in de stad. Je doet erop laatje. Dat tegen je rentje kan een weem wat barrière wordt. Alright. Zie je wel eens? Tegen de gejee. Je zou voor de dus Arabi. Voor de heen is teek. Er is dat de gejam zien aan hem jee. Waar laat ze het maar? Er waar je lomste. Wel je dat weer waar je lom. Er moest die jaren er met een stok ook. Wel niet nus. Met bravo daar over toe heen. Dat toe wat. Maar wat is het zo? Wie ook het? Dat maar heel laat. Ik is rot begalen daar. Weg niet naar de hetjes aan rotte ze helle. Rotte tak alle herlu. Na Pieter Riechog om ze maar we gassen maar heen. Right? Ben net misschien met. Dus. Ik heb het wat. Weg, het aan rotjaar vader Hamilton. Zit er ook wel? Ik is die vast met. Als bekijken maken met de naam niet achter rijdt toch? Dan gaat het. En eerst tegen hem gewoon 5 naar Plumala got. Als maar jaloers en hij mij zelfs te liggen diep van achter Jack. Go gaan go Elle. Dat is de sauce links Cadwin van te zeggen, ba? Wat was ik erheen? Ach, weet alle verder. Mac. I'm with Balliker Baker Fader laat a kilo course man shin. Kijk dan. Unge? Nee ha. Bernie. Beter niet stoisch laat ze.
Well, Nisha, I should the Holly Mac. Take kindly. Oh, Brandon, take me to the switch room, okay? Undach. Fair play, good. Una. Dreib, moet ik het wel zeggen, nou, er maar koppelen willen. Yeah, by an wrap chicken the salad onto the Bernie with Helix coffee. I've got some lasagna. Oh, really? Good, yeah. Kijk hoe die juist TV hal. Maar ik doe een cirkel en right of course. Hier honig, farrier. Ach, lood weg. Wat zijn ze begewicht tot ze fokkel bij de schwei? Wat zeggen hier aan de met Fidara relationship gemalig jelle? Spes niet eens toch schelle kills race en watje. Niet samen, Bernie. Oh, moest de hele weg. Dan ze leuk gaat zien, hele visje. Sneels ik even bocht aan het zicht, maar je mocht het rasje. Oh, dit maar moet je. Verpleeg het. Die zijn gebeten voor hard. Right, ass. Kijk maar, ik heb je lunch best, hè? Vader. Toen wie hem gedierig. Hij niet aan kan temp voor laden. Vader, niet gewoon maar wat, niet nog kunnen geren. Kerstien we gehoord. Maar laat maar zijn. Wel, maar zo dat oude moor kan, maar alleen te zeggen, wat niet meer gewoon spaas te babam rogus, maar kun je een beetje geweten je store TG4. Vet haming maar dieren. Oh, dat bron allemaal zo hier, hè? Niet verder om een catchen hoort goed. Dan moet je TG4. Wel, met TG4 hart dan maak je nog maar troplodje bij aan. Dan gaan halen nog wil zet. Kader. Den jaar moet gerier met hatert. Dat bron allemaal zo hier. Ik ga. Ons het kan daar heen nog niet. Niet veel kakkedjouwer shoppedodi. Wat was volgens de kort wat? Ik sprak mijn page en er goed heen. Maar zij eenvoudig. Wel, nee, dat je roster room veel hoor. Dat is niet meer Gary door de Guardian on his footage hier. Wanneer toen mag dat zelf maar willen not laten. Dat is Amsterdam. Ik heb nog mogen dus dat TV heel in linje. Yeah, rightly. Let's Evan Burning's Virgo. Look, Bejer hoort de dingen te Fergal als Bernie running de hooker zal een jaar met Jamer Low, ja? Goed idee toch? Hallo? Kijk dan. Oh, hey, Peter. No, it's me on there, son. No, it's me over Brisha. Albert. It's the Lerse Fergal. August in service is so shielded. Dat we aan Sean Moore done to B&B. An Margaret thought him. Shin am nucht as far home in la fada. But Brahman bug is chocolate. Yeah, ain't toch? Alright, lamb at their ball. Alright, stop. Penetrate Sean must have B&B all for them. Gehoortgas. Brenna. Kan je niet tellen, zo. Fik mijn bos op. Ja, slaan. Nog eens één toch? Moet je crack het? Je weet cracken bij hen, ze best ook sinds een mollig ring. Van morgen is patter cool. Ga je gemaan om naar Remy aan Hanna? Nou, wie boor, hè? Bij aan cracken, Quinn. Niet zo mollig is patter. Kap on, Rhino. Ja, bij gachar kerk loor. Can't make him like Ozert. Tá tú ceart leirtar. Feic mé an na sibh má grathú. Tí go dó? Chun stá tú nó? Wel, niet zo'n voetzacht hem stap. Look, tá sé cumá gin éirecht dhéanamh tarint le chéile bhó. An bhfuil aon chance go bhfeic muid tos nua a ríis. Is je mee tot een taatse? Niet heb je. Ceir go déireach atá dénta go mort. An caras fear tam cats mag er even sráide. Sinne tad een tat. Hello, Father. Hello, yes, it's Asher. Hello, Evan. Evan. Zeg, wat doe je? Ja, dat is spree pellet. Spree pellet. Ik ga maar lopen naar mijn shadow. Ik kom met spree pellet en zo. All right. Dat boek. Is je Father? Wat is dat goed jouw schil aan me verne? Oh, knart. Wel, zie moet dat het 5 minuten meer achter rijdt hier. Oh. Ga maar weer op naar.
Agus bhfuil is agur aimse sé tas a pípan is bhechar isteach an mór go dtíon tárasan bhí seistir eall rhaid. Achos sé pís an ústeach an bhanús tá sé tá chorú tánis. Well, get bhar nach haim seach nach chur muisgluchaid. A bhfuil anú dionne garm sa bhí se bhaní. Tá sa téna chuit éon rutis. Tá stoi. Ba betul anna gal leis an áras an is bhfuil behogdín tú héine. Ítach. Evan? Nach me se go deasan se gal leis go díad a hechaí. Nach me í? Nim stir le leis an sin. Evan, ní léon ráhain. Ní lína teach seo. Is le mí hola. Se ani siúr Santi tramplín chom de leis an sin. Tramplín? Ní bhain cinnte fao sin Evan uach. Fadar. Níta Santi tramplín hors go fáistal na chunaí nársa. Hey, Anne-Marie. What's it done? Got you, Willie, sure, look at the north. Yeah, well, you smell you. Fresh nabra. Right, cool. What's up, mention? Who's so? Ráhéimus, bhfuil trochháid armsan is mai all nádaí se fád. Anú chreibtíí burnís hasta gal amachchas a teachsin, is? Canneachta deir tamsa? Well, chreibs na fetar a gíidirrálam, chalan tún teachad cís. Gwydyn can siwa, beri wad siwa sartin. Da go mai cwrwm yn awti armsa. Ta, samsa go rá. Da go siya cwrwm ti cain atsa. Da bwyd tu ffod go hwnna dyn nhw. Go mai dysgu. Cyta tu rá. Se tam sa rá. Wyd du hwnna da fflot yn y shed. Siachas yda sac o dy hrwn, ysdach o'r hyn a'ch man yn eich. Right? Multi. Hi. Can queer Evan Haster? Is ceart go leor tráchtar dús ach is tána hí sin. Cé husa? It's Michelle, Kehosa. Evan. Díchuit? Is mis Bernie Shuige? Níor mé héine nána geartchas na chasmart le hána. Is mis ban céile Míhall Shuige. An fear gur leis an seachse. Right. Siad am óach Evan? Is siad im nacht. Leonora. Well, tá si go handas buile lif. Is mis éilis, banargal, agus siad Ali, armach. The trampoline ad. Nína sibin. Will. Yeah, Tosamala. Tritun Shoha. Evan. So, Ton Dinair Biog nach Reagum. And Kinte Gwil Ochus on down Urov. Agus Tobadale Fianna Oscailta Gum Freshen. On Kiana Hani and Lat. Nach Ian took a John Farhu. Almost a bit fishy here, that's a good year. Marulo. Ida hanga da go diarani. Ai. Well, Cardiara. Almost a high go back Nino Dope for your shell no for you. Ni hafin. Brother Tagastam. On told you? Oh, you when you how much fish in a hike? The shari be simply hemush, ta spasagi nu, ni spasagi. What did you do? Ni boy, I can't scoot off a sheep to this mother. Oh, chicken. Oh, chicken there? Oh, chicken. Got to cada or father dosoch. Agus a chin beige gun you know hen, tinchin Swiss. Brianna, na back to back. Could you make him kiss their ball? Could you? You could do. You're not potato. Maar hoe het kan nooit allemaal zo zijn. Maar ja, nou, dan gaan we dat je net zo verdacht is kijken. Te kindje. Dat is niet. Wat goed je? Het is toen die oude de gedichten gaan doen. Dat is om ze. Ja, maar chef. Her pleeg wat jij hebt. Her pleeg wat. Katse geil. Van opbeleid en zo. Het was echt een vertammel hemels. Oh, je hebt bij me gezond. Ja, nou. Hello, Will Jeff Hidart. Wat voor geil. Dat ben ik Bart. Ik ken nog, ken nooit. Laten ze de wasras in de room. Oh. Je bent geen nach Danny Boy McLaughlin je alleen te zien door de kindjes. Goed uit.
Huh? Tó doubt it as. Hannig ma mwyaf y straet. Cos ni'n mysgol anna thag fag mydra diolar. Rwy'n mysg ffynu sy'n sgonion ffars yn o'r syffrys na. Sy'n ras yn yslam sy'n wari. Togorea. Just seen this a soch jail. Rhaid hyn daig gom sy'n sacrw. Hannig sy'n ras yn tolyn me wari. Ni'r honig she, la ni faro she na bwylwad. Ti'n glas yn y cynti dasyn? Ni o dawd y wad yma sy'n diswn. Llewn tesyn yma, gordi, cynnal sŵl i erir. Ni fa chodach plaid cyda. Driol a siarad yn ti yma. Wel, gyffodach ar eich. Ie, wel, sbod yn tolas yn dwysyn. I'r sal, cer pa wain gomol sy'n. A ffydig gyda hyn i wys am bwt ysio. Yn balch as ffôn a jailol le leidjo o dawd no. Ba hala hasa. Nish. Siasoch tas yda hala, gys ta komisionet. Mae'r tau cwpl o rwb le sacrw am sy'n gomol sy'n. Agos cledj wem se. Ni o'n einene. Yn laf yn wachter ar heg o jiran. So, get to bury in the nacht. You didn't never bought an answer for once. Yeah, let's go. Call what you? Og dit var bra DVD. No, you didn't phone them so she's telch brenner a DVD. Cos ni belge bug weet om zoals je TV alle she made dine thuis aan. Kid voedsel. Yeah, let's go. Well, bottom's got a shoeloads. Okay. Oh. De kindje? Ta ja. De kindje? Ben er niet aan onnormaal school, oké? Check met Roding Ellie, ja. No, kun je hurry. Fik mijn morgen. Well, it's alright, huh? Te met hou. Okay, slam. Iwa. Slam. So. Moet je de waarde schillen makkelijk helen? Ben nog plannen. Mas wat maar de share wat? Nog Samson. Darren Gwill, Simmy Glord and a Colleen on. That's the freshen. Huh? I'm not be bored. Ni heg of that and quilligan eh? The court die special tagamson or hagan check a course he grow. Nilche eske. She lee my heart's farach. Take him. We need to get in Ghana. Tanusker. Well, our soulmates moeten zalkins. Matalia Grodam. No credit she go well. Ach, dat is een gehoom aan Toki Lali. Is les. Well, the maids feit Lali met Toki Lane is achsie heen. Oh, sorry. Nu is er zo'n verrelse. No, that's a kerkeloor. Nee, ik hem kef aan nog weet geleer roin o agalamsa. Dit is je naar de bivek. Dit dat tosse de rauwe heen of algot freshen mo. Yeah, right. Ze nou ook zet ik zitten met de schele germstroel maglop. Wat toch rana maar zo. Ik zet hem met me heen skait in de goeie met me te dintam. Jenna met hele grodi nach win met brother las a hom gekele mo. She ain't sail. Alleen naar het algot zijn goeie vo hint of rhino. Last toch? Dan met hint te go. Ook sauce to bij rash una. Even om een kant de shop. Nish, Colleen. Whoop. Mad store. Hoi. Hi. Tá me go maithart sin go hén. Ti'n gwybod laat second doen? Kinta. Capriwys ar y dol. Oh, right. Lle am fashion? Colleen o cahan. Hele na gwyl sy'n overlap. Scael fada. Ac yn dar sgil o moha. Mae gwrdd charm a ffati ga. Tarlin Jeff Harrier. Rhaid so, jes gael i enw ffyd da. Ní mór an na réidir gur féidir ní an faoich an seach súla chun leis. Gabi. Bronarm. Ach, é mu a fáir, féit bheith cins chosin. Agus má sóla sa begaite. Ní dhéann na réidir nis gníanach sé a spellach, agus fis ag gúil muid a fáir. Ia, wys yma'r gan y teglwm. Go le, ar o't cael John Jo fwy seo? Ar yna lorlam fyd yda'n farsin. Hey, an bhfuil tu a ceirceóir húna? Ah, tá metá. Hílach den ar bin a bhfuil tú a hásta me se bheit hart. An má bhí seafa a chailes. Chnig mé an chuí ar bratna tú ar ferglar bail. Get a gist eile sin? Well, nuair leabhar an tenar sin leat mí eir. Oh, right. Well, ní lách. Gwyl fergal an seo le seachtain an os. Agus hena héon tá leanphobal in tí an aige. Leat an phobal?
Tá go leor cards ag Bernie Shoy go hartan seo. Fág fergal fómsa. Tá sam gur féidir leis a bheith ceann dána. Ach iofa me se bailcha chin tartar. Fáin go handú. Fe me leis trún na máireach. Agus má bhíon irid agus centuáin irí ar as a tilsin. And you wait man you spent an olive and give him a hard. Look at that my hig. Just I want to. Give me more who. Oh, Garmat. Ach, ma hawl i chwe. Leis na drisiacals na crin ti mi. Agus yn tiach togi. Ní mit a tóga teach ar saitsin. Sinna bhfuil faoi. You here, why? Oh, hi. Here, Major Tom. Rud biogus ceann tríchéad tarcha. All right. Ní ra muid gnáth nacht. Jim. That the big general on job, Ambry. Fair play, bitch. Gur mágad. All right, folks. You what? Right, all the gear, snap ball. Right, can't gear, never done. Hey, kid and Jeff more. Only me father. Yeah, what new that you had him free. All right. Hey, come on back. What today? Well, I can find it for more. Yeah, what the silly cut? You're going to meet then over the abuse of it. Hey, I'm all in your bell. Tá me gur teach a hógal, ach just ní ar saitsin. Wel, tór matsa céadre de chosni an Steve Harton show. Wel. Tá, cínta. So tos ad mar sin nach bhfuil ar nóhan airgad agin le Steve Jazz an áid príváideach a cheannach do Ross na rún. Brana, sé an rud is tábhachtí, ná go dógan muid seach le chéile na cha. Se, stoi. Agus níl bhaim ach gomaid a sásta. Tá sam stór. Agus sin a fágur cheanna mé an Steve Hood. An dhéana tomach na bhar ar a leid. Yeah, okay. Garmat. So, how am I going to get clean or a vet when I'm with Arrogate or what? Daar took a near to make her Lewis as a bag of Bob Eric, she'll suck in a day, Dory. Ar rinne sin duine de tíú. Grosúla álaí agat. Tour free, le gaelin. If you're looking for stylish blinds at affordable prices, then check out your local Home Focus. Because in this summer sale we've great reductions on blinds, ready-made curtains and poles, and fantastic reductions on bed linen and other great offers. So give your home a new focus now with Home Focus at Hickey's. My summer tan lasts all year long. Rock creates Hydro Plus Summer Skin. It moisturizes your skin for 24 hours and gives it a natural and progressive tan. Result, summer tan all year long. And now help protect from photo aging with Hydro Plus Summer Skin Anti-Photo Age. Rock, we keep our promises. How do you feel about your workplace? Is it closed to new thinking? Or is it open? Open to new ideas?
Open to new ways of working. Open to partnership, the key to workplace innovation. Innovation that's essential in driving our economy forward. It's not about working harder, it's about working together. Find out what you can do to help build the workplace of the future. Turkurcha workplace strategy.ie. Strategy Shunta Donana Debra, Egdana Varlasa. When you enjoy life, you want to enjoy it to the full. And Optical Express Laser Vision Correction helps you do exactly that. From only €595 per eye. Optical Express, one of Europe's leading eye care specialists, provide only experienced ophthalmic surgeons with a combined experience of over 500,000 procedures carried out worldwide. Expert aftercare is included in the price. For your free information pack or to arrange a free consultation, just call Optical Express on 1-800-818-543 for laser vision correction from only €595 per eye. Optical Express. Vision for life. When you invest your money, you need to know that it will mature into something worthwhile. That's why if you've €5,000 or more to invest, you should talk to First Active today about their global investment funds. You can choose to invest in property, access the stock markets through Irish, European and international equity funds, or even invest in a socially responsible ethical fund. And you could enjoy a very fine return from your money. To find out more about First Active Global Investment Funds, talk to an investment advisor in any First Active store or call 1850 678910 today. Want to beat that bloated feeling? Try Activia for 14 days. My stomach just literally feels like it's expanding bigger and bigger. You just put up with it. After 14 days, 82% of people with digestive discomfort said they felt better by eating Activia every day. I don't feel bloated, I don't feel uncomfortable. Bye-bye balloon belly and hello comfort. I have felt a real difference. Try Activia for 14 days and you too can beat that bloated feeling. Usually I go out with the girls at the weekend. I don't know, just a few drinks. We like dancing, yeah. We just have a laugh, you know? We do anything for each other. Know the one that's one too many. Drinkaware.ie. Tour free, le Gaelin. Yippee, sausages! Kurt Futsali? Well, I plotted to near Dintam. No, ní bheith go mad. Ar a seo plot beog. Ní war oig sé who. Cadang asio morach. No, níiad se bheag I rist marach. Is ní chorgamach se go inniup ach nerid. Oh, ní ro fai bawn a Vernie. Fi mi o réitach ar ein nos. Si she's an shots me plot at hain. Ní bheith go mad. Fi sé simbeg nach kriach ni am. Evan, tá cleacht aine bheith githe bí a chláintil. Is níon slab gréisiúil sin. Is lín óir cheap me gach níos mú céile eite. Fis fági seanna bheith mas drannach. Slán, bí clá das agi. Le hé was. Wat tred jawlig buski mar mo chat har jar omai. Us mo bladi bolch hier mo grims nog. We gaan nu chepers na megen van se juppel ook de gemaal, hè. Та mij hebben naar het oorlog vlogen van Zuid Geroos. Hé mooi. Die man mogen naar de die weken voor. Zie je misschien op wil. Kan ook niet meer aan je bandje bij is scheel. Is me bel niet eens maar zijn. Zie je misschien op fucking wil. Ach, meestal se jou ken malig te weer te geven, liggen strandje de sterkste tekst. Kas wat strandje. Aan een bitch nog niet voor wekken dat post ik. Maar normaal is kunnen ze rechts gooien. Kun je niet zo scheel wat vaat doen. Kun je zo je verder doen. Is dan wel kind wat al net wat ik is. Hoe zei je anders? Als je voor koppel van te zeggen, dat kies ik hier. Zullen we dan goed hebben niet? Ja, dat is geen, moet niet zeggen verrad. On dan naar ook kino gooien. Nee, we zijn hele. Kijk eens jou de regisseur naar die stad is van hè? We zeggen rooi, maar dat kan het zo maal. Gaat het? Daar kom ik koor moet je snel omse. Ook eens arm zo aan. Ach, wees een beetje.
Gaat zo ik toch van je water hoor, is dat stil. Father, can I was the beef nuts and sherry? The beef nuts? Ah, ben je daar morgen, kind? Dat zullen we die hem gebeen. Dus je vast wel morgen. Arie morgen, zo uit de klaar. All right. Hallo, Padre van Nederlandse. Los naar om. TG4. Janne, weet hij dat je het mal de beef nuts gedaan, maar ver. Ja. Hij gewoon hier, hoe zei het, right? Connell, fine. Like your size item of version in Ishaba. Niet de samen, wat ik heel bij Connell van de Shamachwa. So, here the arts are now. Eerst, het moet je ook niet veel laat. Val je van je crack zo. Geen crack. Je hebt mij verkeerd gelopen al dat je hem heet. Ja, wel, je val je ook hem. Had ik maar toe. Goed dat het uit, alright? Keert? Geen goeie. Ja, net zo dat voor geen goeie, na geen dooi. Maar had ik maar zo. Ik is zo. Zo daar weekend je berekend u. Geen goeie wil aan dat zo je moet uit. Ja, zo dat voor geen dooi aan je gemaakt. Daar aan je wagen gemaakt, bekend je dat zijn. Annie, ga gewoon al. Ik ben hier de gewoon niet toen er is je gest komt als de kort. Ja, misschien is je ook lastig. Hier is ik aan, ik hoor heel veel. Wat is al eens te doen? Ik zie wel uit duiden zo. Dan kan maar van dat je hier zo goed vatten. Geef je door een kast mee, Rob? Ik laat ze eens daar. Nou, misschien die points naar heartless. Ik zal wel eens van een klein way heek vasten. Wie is er om gehoord wat ik in het heen ook is taig trouw? Ach, man am neer goed is taag de voeten. Dat is soms voor de leedse. Ja, styrie puikert dat ook duid. Niet hun het dan je. Niet hun dan je journal. Niet eens striepig misje. Goedemorgen, Wager Daniel. Er Marie Lahama. Wager, agus keid wamsha. Dat zou niet smassen naar version. Dag zeg maar. Ja, wel, gewoon nog geen enige Daniel zich hier dat zag. Maar weer ten je Connell, niet weer kusje mee behekken. Maar ik eet het Connell dan net weer te zien heen. Niet de samen. Dat weet ik niet veel mensen nog maar om. Dan niet maar laat zien, maar ook wat je daar al toe heen zet. Maar ik heb niet maar zijn Milan ach nacht. Ja, maar stop maar. We nog goed zeggen veel morgen te krijgen gaan. Wat zeg je zelf zijn? Toch. Dan je hebt toch animologus oriënteren. Dat is gewoon. Tja. Gelukkig ach gewoon komen. Zo kun je een bandje toch het lood uit. Come on. Hebben we maar. Branige Connell. Nu neger je leert voor nish aan show. Ook jaren moet ik in show mee kwillen rood goed. En nog in altijd in privati. Goed je. Van je chance hoort dat je geld breken je dus. Bakke boeil. Right. Hebben we maar. Nou, grad laat maast me heel. Oké. Voor mij op haar man kan mij ook die koepel vlien heen. Lawan kroch me score euro omheen. Direct lim fall away lesh so hus me a yen of nis minnig eer valley te frula. Gach or direct lim. Sgus in want you go duidelijk zo. Be car lesh ik ober saman klan. Agus for session grime army toga larigit. Dirtje nog neer je fokkel gan in een gargo. Goed je gar. Dear share mijn sonry de hortie exula algo. For fluk's sake. Frigo mag me agus chael me mijn job. Vind hálorm nach ar an scéil níos measa. For me rein takeíocht ó dad agus a chara. Fa me buocho bheith an am ach tá me ceangad lo ó hin mé álir. Bhí te ceangad lo dad ceach go leor. Shuis an salar rohan. Chola níl sé có éasca éile ó mó dad. Dá meach bhein éilethe fadó hin. Ach, le cún of day, tréis an job seo bimime ré leis. Sgus in gigaton. Job le Daniel a bit. Chonel,
Tá má gáhan ráta go martá sé. Nim sin se liv. Bud is anna sin liv, nim sin sin liv. Go síos ag tíal gartríiste. Tá anna bhá ansar Bernie a bheith nach bhfuil. Yeah, dig Cén sáid duine héin? Go pársanta. Seachas mar fartaí gná. Well, tá sé ach saon mar díar ach. Ach. Well, tá sin anna cinál ceáldam na thugann sí héine. Tá sé mar sin hús sa teach ar éon nós. Well, sinní Bernie. Na tá hínta sa críocha, tráinte chu áú. Hí an tain duine atá mar sin. Yeah. Well, it's maríon chuidá. You know, tíbh sí rúla be gael. But na garantí ús tí bhéala go le spríon tú. Rud nach ros an ásan sin aige. Se, tuigem. Mes trúirt an oscin níos fáil teach sa B&B? Gus ce am éichart leis? Oh, níos ná tadíon an sin an máil agus Peter Brandhart. Hé, tuigem an tadal. Bhfuil tic tú níos far món a bheits fear a tain go dastín príomhatachas na hiúdí áid? Ach, ní bhaid go donna sin. Is tíine an láchiad, go háirí mór. Bhfuil beidir go mín tí lách leat ach an ghoránic armsa. Lí lead a hell, just fogging. Tá bogus teach agus sin, alright? Fine. Hey, céim óna? Ah, sin mac Fergal, Ali. Bú me sin, eh? Hey, Cole. Tus mac Fergal, ba? Yeah, it's Miss Ali. Ach, ní mis tá cos leis. Well, it's Miss Mo. Fox crossing. Ali, was a girl who sleep pizza? Tá sin Ali wak? Well, ó chála go lunch date ag Rhino le muintir uasaí chonéla. Tá brown lí, tá ruling speisialta so ag mór. Mór sin. Fog se mo. Cynnig í siori, Timis cwrwn gorain o'r stuff sio. Tá hwnna si t'g sgol? Shreitúr. Rud a bháin má chumsa fao bog a gros na rúnain. Ní na chum chonig scoil fe písa. Ná bíag déanamh gascar a chur be Ali, mar tá chun socrú dhéanamh leis an scoil inniu. Is, tá brónarm nach raid ma tú an tús. Í mag rud a mús sa go mai. Ní ra an náir agad sir. Becheart chum an éarna inse goid níos luúthe. Ach ní éit mé. Ja, wel, tá sem cyn dau móin se fe gramí leis an moction. Cé chuí a fortas tú héin in a choulúd ar énos? Oigis tí héile. A ten stíl sin fagur leatú go manas. Wel, ní wargad fe cormach. Ja, wel, be me kurma. Ní an tú chonel. Tá an gang a bhíag Jim a maileach lí a tita húna chéile. Agus tá sé géirí ceanna eile chuir le chéile an seo san éar. Fána cú héin. Go mórhór agus aithna gur a dana féin. Oh, great. En ik moest een zo'n leelung krijgen. Maar het is een hart, mis een bloody aan mij. Níl sé éasca éilúi. Is amsta is. Ní mór go le bhád a géin chun be ré leis. Bys yn y planet o beth y be? Wel, is glau dawd leis tí rico yn ish. Cos níl misig ar bheith fwy chomín a gen í smó. Tá mé amacht. Cyrdd fwy godrog o dwi'n ein as lym chonel. Seil nhw o hosnw gyda'n. Ein át a bit agoni ar ddar a hart an sio. Wel, ar y gyda bi ogam sy'n leilwn netro. Da mi cynt a go wym yn biala cyn piler. Kom echt mee weer jaaklam. Weet er nog wel? Cyn doi. I'n pyn drwy ogam sy'n. Tá áit a bháin go bhéad me d'argid scopiáil. Oh, no bloody way. Sy'n jarbo ta? Dim ysgol o gydro hig. Dwi'n nog fe ta. Fech me dy glantalyn as yn adsol y dyrysio fi dari i ffiw. Cyr dy tiro. Bron ar y mehig. Mae gyd ahon yn dde. Mae llac yma hwnnw ysgwydd y wad o hwn. Na mwyn sef cyn pa, mae wyd... Oh. Hanky-panky, ta'r sŵl yn tabi ba. Ah, nach jas a sin yn ish. Bargam sy fe gemacht.
Ní havan tam le bheith hanky-panky ó leis sin bé, agus obair le janad. An ní soch fada go $100 nach bhfuil. Brónar méid, nearna sé rís. Tásúlam nach dárló. Tá do gcóna airgid cáte ar muine mar táú gan tíle chailearm. Shall I look at Kevin? You graduate go me focus chuck ma chain. Well, digs are us. Yeah, no, monsieur. Shanam slán ar all gachtainna. Ní bheith sem mar chéile teidir right now. I don't know. Ma chuck a rash ar court ar ball. Ní oit réilm coesca sin. Ach ní bheith sem mar chéile. Tuig tú hart a fat tamil car clórach. Bul stoppa tú as písagus. Níic tú mór man. Ná gomsa. Hey, ba mit mar chorja goni. Ní aró sé sin. Is there no drift or beog them? Tarn seo. Well, feicim gúil tú réil am muid á gáil. Yeah, tá. Rhino, chuine mai chiad lá hána stechan sa. No chiad lá chuir stray cheart am rá. Chora gur bné bheither. Gnáir le óchail. Gur máid. Well, mór Rhino. Agus mar dúirt mé leat níos túisce ná bíad a strán séir. Gan dar seo oscailte go a gcónaí. Gur máid stop gachod. Fáilte rút. Tíma mamachiste. Rumáháile. Steach ri dúine ngánas agus ní rá clúig má. Se deadly. When you wash a deadly sin amadan da gras an car. Lee, I read it. You make sure leach dúirsin scoil cinnear an tarlú. Arénas. Me hen cuinar carrol. Chlús fach targad am. As cinnar sin, a new job at fiú. Tí ma cuinar an áte. Agus a harla go tusa go over it. Oh, tus a géan fiú gan riba? Fiú wainta? Ach, ma éar an tusa de, ba ní smú sean sam sa job or it. Okay, fiú ma de. Cod o gol? Fanna sin bhí go milian chartús fach máta beg an man bhíon go tedráil ha. Chéad míle fáilte go dtín teach se Rhinoach. Gur máid fadar. Tá sí iad a bheith ras. Oh, wow, fresh sin á blasas there. Sí máirin is Gur míle má head a Rhino. Deanna leagas teachtáil is a duise mar máta agus pe grím le níiad. So slat staile tá máir fanaslat. Réit san ban chorú chhána sé gustal bháide. Ó, bhóstar. Tá brónar mí amach ceir fláta mar ní ras an bechtún seo. At ceart Sarah, snéadach sar mar lénas. Emery, tá brónam cruistachart. Oh, tá ceart lorlaí. Bhfuil tú okay? Well, just mo chart se chuirtú job port amseach mat a feidir fáil. A bhíine an admire ar dog síon éach le a bheith? Ní mas go amach le chéan tada. Bhí me go magalí. Ach, mad leis an post. Níl sé hús chumsa nó réir daine nó ósta. Ceap mar go tis an bás? Ceap agus mis leis. Ach, farir. Ní mé. Go luas is fédalam. Or am ina sála le mas an áitseo. Ceirtad sui, níl le an beonach mar a gur gréad le os an áitseo. Oh. Hi. Hánig mé isteach le brad nó hart simple na háite se geart. Ó hála go bhfuil an túsa mit lachlan ar hiúla.